Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé, kessú zoruri hotá onoráre foóñsai diyum buliyaré Rohingya Democracy Group or torfóttu añí acá gorír. Honókkan bec kom óile maf gorí diba. Bec kom toó táke. Aiyó báiye, ki hoitó saádde, zoldi gorí fúniyaré honó kamiyabir rastar mazé foóñsi fariyúm né. Nizor fiyara woton Arkanor azadiré hásil gorí fariyúm né honó. Ar nizor mahábub mozlum Rohingya koumoré basai loiyaré cántir torof, izzotor torof foóñsai fariyúm né. Ar sóiyi dinul Islam nizor fiyara woton Arkanor mazé kaim gorí fariyúm né náki no fariyúm. Tóile aiyó báiyain fúni sai. Yián tí kessú báiyain de barbar hoódde, ki buli hoilé, aijja añárar mamela salu óiye de 8-9 bosór ói zar goi. Arjentinar kuthor mazé bisar der, bisar der, insáf diye, insáf diye, kes solar, mamela gorér, thúnki hoóde híbaye. Hoóde notija hoó, inor notija hoçé hín óibo de hoóñtte ar. Añára endilla dukké dukké duniyair háñdde 1400 lati há mazé duniyaittú fúrai zaitam mane. Manúic ubáye thunki hoóde híbaye Arjentinar kuthot insáf diye, insáf diye, insáf diye goré, mamela salair, mamela salair goré. Tui mamela hínor insáfor notija hoó, insáf faidde hoó. Te endilla dukké dukké háñdde 1400 lati há mazé duniyaittú añára zaitam mane. Tóile ar kessú maincé hoódde ICC kuthor mazé, ICJ r kuthor mazé, UN or mazé, OIC r mazé añárar mamela salu óiye buli hoór. Abu Bokor Tambadu óiye de asé añárar mamela salar buli hoór, añárar ukil. Toi ehón Bormar gormentor uore honókkan fecar aiyédde dehá no zar. Mog bagi, terrorist Mog bagir uore honókkan fecar aiyédde dehá no zar. Toi añára endilla zulum há mazé, añára endilla genocide há mazé, duniyaittú añára fúrai zaitam mane yá. Héen hoi hoddúr maincé de asé, sowal tuli aiyédde dehá zar mor báiyain. Te hé silsilar mazé kessú hotá hoiyúm buliyaré añí acá gorír. Tóile mor báiyain, kuth kasári hoóde hín, ain adalot hoóde hín, de asé honókiyór honó dóijja jinis noówa. Honókiyór faingor bútore, honókiyór kobzar bútore, héndilla jinis noó. Hítarattú mone hoilé tuáñr uzu hotá, tuáñr hotá fúnibo, mone nohoilé nofúnibo. Tóile fúna ekkán hotá, gorá ekkán hotá, hamor notija ekkán hotá. Tóile mor báiyain, mamela híyan gosá ekkán hotá. Mamela loiyé goiccé, hon cáfe loiyé, hon cáfe goiccé, hon cáf hondilla dorojar mazé ham goré dé, hon tokkar mazé ham goré dé. Tóile honnót añár dorhástán foóñsile, aññí honnót foóñsai dile jiníssán, añár mosálagan hól óibo dé. Zetará ham gorér, ham gorér buli hoór, hítarattú híino zana noforibó né, elóm táa noforibó né? Hon cáfe hon ham goré dé, honnót mamelaán buzáile mosálaán hól óibo dé. Tóile híino buzá foribó hattí, zibáye koumor ham gorér hoór, zibáye de asé ki nam hoó mamela salar hoór, híbattú híino buzá foribó. Tóile ehón ain adalote, ain adalotor ziín cáf cúa asé, fúda bát ki galo zane, mor báiyain? Salon sára bát galo zane? Duniyair ain adalot cúñço, ti cúñço ain adalot uddá. Maincé en hoóde nuniba, hoóde dhebale uddá thiañ saá. Mor báiyain, héndilla ekkán hotá nái né? Yar baade dóro, héndilla baás insánottí koumi forók asé, dórmo forók asé. Zodi héndilla ódde óile kiyólla, koumi forók, dórmo forók, héndilla ódde óile kiyólla, mamela muúmikká uormikká uçíbo né, notija lami aibó né, wareng baáir óibo né, hókkanoré tulí dóribo né? Ela hámaha dhebale uddúa zodi thiañ saádde óile, koum fórok, dórmo fórok ó zodi tákedde óile, tóile mamala notija lami aibó né? Notijat foóñsi fariyúm né? Ham óibo né? Zodi zibáye ham gorér hoór, híbaye zodi andúa sándúa honó ekkán ofisor muúntu zaiyóre fotó maredde óile, ende hone hon lainor manúic, hone hon hamor manúic, híin ó nozaníyore andúa sándúa hagos ekkán gólai di ailé, ham óibo né mor báiyain? Noóibo, noóibo, noóibo. Iín beggín buzí fara foribó. Hone hoddúror manúic, hone hon lainor ki ham goré dé manúic. Honnúa dilé añár mamalaán omrong óibo dé. Honnúa dilé har híyot zailé aññí annain faiyúm dé. Híin sina foribó, zana foribó. Híya baade dhebal uddúa thiañ saádde óile kiyólla, gúc saádde óile kiyólla. Híya baade koum fórok, dórmo fórok hoódde óile kiyólla. Toi híyar baade tuñí ze hók tuwor héndilla uggúa hók sine dé manúic noódde óile kiyólla. Ho bosór laibó, ho bosór gúrat táa foribó, yiáni duniyaittú fúrai zoón goi. Toi hóntolla mor báiyain, ehón fíilor hálot, gerónor hálot kúb gorom. Thaimor uore zar ham tattí gorí féla foribó mor báiyain. Ain adalotor uzu saári dí óile, ofisor uzu saári dí óile, kanunor uzu saári dí óile, tóile ofis yían zodi ain kanun, ain adalotor cáf híba zodi dórmo fórok, koum fórok gorí solodde manúic ódde óile kiyólla, zodi gúc ricwot sára aá nogoredde óile kiyólla, fet bárai fariyúm né mor báiyain? Zodi koum fórok, dórmo fórok gorédde óile kiyólla, héndilla manúic loiyóre añára insáfor mazé ziti fariyúm né? Ar zodi ze ham gorér hoór, híbaye zodi kessú nosine dé manúic óile kiyólla, koumor muúntu gom kuwalaibólla, koumor muúntu lidar kuwalaibólla, híbar moksúd hásil goríbolla, híba andúa sándúa duñredde manúic óile kiyólla, mosola hól noóibo, hól noóibo. Toi hóntolla zar mosola tattí hól goríbolla ki gorá foribó ze? Moidanot lamiyaré marna morna. Mara foribó, mora foribó. Mora sára, mar sára, mair sára, mora sára kamiyabi noóibo mor báiyain. Ar thaimor uore gorá foribó. Bethaimma tuñí ál sói ruwa ruilé dán faiba né dán nofaibá? Dán gas uddá noóibo, dán beggín subo ói zaiboi dé, zaiboi, dánor gas uddá noóibo. Thaimor uore lagailé kiyólla dán gas óibo yó, dán ó faiba. Héndilla añárar uggúa cúñço bái, Mong Sóidulla, Mistar Sóidulla sábe alugular mesal di buzáibo, ehón alugula kétir thaim. Bethaimma alugula kéti goillé, hóde alugula kétir mazé beggín liyara ói zagói, hóde liyara faiba dé, alugula nofaiba. Añárar Mong de asé ki nam hoó, Mistar Sóidulla sábe cúñço, cúñço manúic, añáráre hól háiyaré buzái diyé. Mara sára kamiyabi nái. Kórt adalotor híin ó zaa foribó. Kórt adalotor mazé yó buzá foribó, théli dóra foribó. Lekin hénti de notija de nuaibó, zindigi de maçal ói zaibó goi. Kiyólla ítara saádde híyan. Tóile mor báiyain, ehón ain adalotor mazé yó tuáñttú zeddúr fare heddúr de asé ki nam hoó, zana foribó, buzá foribó. Lekin osóli ham óibo dé, tuáñttú ze moidanor mazé, ze cóoror mazé, ze wotónor mazé, ze zominor mazé, ze tuáñr hókor uore zaleme tuáñre zulúm gorér, hé zulúmottú rukíbolla bóliyaré fúlli tuáñttú de asé jane male moidanot lama foribó. Ze zaleme ze tuáñr wotónor mazé, tuáñr decór mazé zulúm gorér, hé zalemor zulúmoré tíya goráibolla tuáñttú fúlli lami zagói foribó. Fólana tará dedde noní, dosana tará dedde noní, añára nodilé nofariyúm né? Tará dedde híin loi zargói, añárattú kiyá diya forer? Ó tui age nozabi né? Tui Ruáingga hoói hoói dhék maror. Tui de asé ki nam hoó Arkainna hoói hoói, Arkan tor dec hoi hoi dhek maror, Ruáingga hoi hoi dhek maror, tor zimmadari tottú adai gorá no foribó né gorosoda? Tui cúñço óri, cúñço tui yó zimmadari asé de no ni? Híba dhoóñr hísabe dhoóñr zimmadari adai goré deri. Íbaye 5 niya de deri. Íba 5 thikka manúic de. Tottú to 800 ana diya foribó. Tottú to 4 ana diya foribó, tui 4 ana deri. 4 ana don tor uore zimmadari no né? Arjentinar kuçe goríbo, ICC r kuçe goríbo, UN e goríbo, OIC e goríbo. Héen hoi boi táile yade 9 bosór giyé goi. Ar 9 bosóre ki óibo? 2 9 18 bosór no óibo né? Yá 9 bosóre zodi honó ekkán hamor fáisala notija kessú no de óile, óde óde zerúm mazé roó giyé goi de óile, to ar 9 bosóre ki óibo fán lager? Yá ettóko búmika age no boré de óile, eto boro jenosaid soler de. Foóila Bormar gormenté goijjé, ehóno gorér óde óde. Mog marer hoi hoi, Ruáinggare ehóno marer. Tóile Mog bagi tulí diyé Bormar gormenté. Mog bagi yó jenosaid gorí añáráre hótom gorí féler de. Mog bagiré honókiye tíya gorái farer né? Tóile mor bái ain, 9 bosór giyé goi, notija hótom ói giyé goi, honókkan notijat foóñsi no fari. Zeddúr óiye, tuáñr jane male lami tuñí zeddúr goijjó héddúrot. Toi ar 9 bosóre ki óibo? Noóile ettóko zaibo deri. Toi ettóko zaiyóre añárar mosola kammel óibo né? Añárar mosola hól óibo né? Ettók uçíbo ar 9 bosóre. Yá 9 bosóror mazé adá tók no uçé, bana fúinne de, adde zainne de. Notija kessú no. Toi sár mettí ettók uçíle, hé ettók loiyóre añára aró 10 tók baki asé de héçe hásil gorí faribó né, 10 tók hásil gorí faribó né? Tók 10 hánor mazé ekkánor mazé uçíbo ar 9 bosóre. Aró de 9 tók táai zaibó goi. Te 9 tók híin dase diyaíle yían añárar kamiyabi ódde, híin diyaíbo hoóñtte? Zindigi thíyar mazé, yá 80 bosóror mazé. Tohón tola mor bái ain, koum forok, dórmo forok. Zodi ódde óile, notija kessú no faiba. Zodi dhebale údda gucá de ricót ódde óile, notija no faiba. Kiyólla? Tuñí dhebaloré gucá de ricót dibolla tuñí sairé no toiyar nái. De gal marat kiyólla? Folana añár egana, dosana añár egana, baade aññí Arkainna, aññí Ruáingga héen hoi gal marat kiyólla? Beci age. Eé, sañça nái de gór, sañçar mazóttu neçe. Ei yián óilde muckila. Tohón tola mor bái ain, ain adolotor híin ó zeddúr fare héddúr zana foribó, híin loi yó tonsik táka foribó. Lekin osóli ham óibo de, tuáñr jan loi mal loiyaré, tuáñre Allaye ziín diyé híin loi dile moidanot lamiyaré, marna morna mariyar de morot óile, saman ó faiba, tuáñr ducmon ó hótom óibo, tuñí yó azad faiba. Zar azad tattí luwa foré, zar insáf tattí gorá foré. Zar kamiyabi tattí luwa foré, mor bái ain. Zar ham tattí gorá foré. Toi añára zar kamiyabi tiyó no loi dile, zar ham ó te no gorí dile, zar insáf ó te no gorí dile, añárar insáf hone gorí dibo? Añárare kamiyabit hone foóñsai dibo? Añára hondilla hoór na mor bái ain? Ettiyá no diyum, bana gal mariyum uore uore, baade aññí lidar yó óiyum, lidar ó boinnum, tiañr bunda yó aññí loiyum, añáttu zeén mone hoó héen goijjum. Añárar koume saáde híyana. Faitté tabbe goijjum. Faitté tabbe goijjum, lidar yó aññí goijjum, tiañr bunda yó aññí loiyum, añáttu zeén mone hoó héen goijjum. Añáttu zeén mone hoó héen hoiyum. Añárar notija mor bái ain héndilla yá. Te añárar héndilla góthoiya nozoiya ola manúic. Toóu añára kamiyabir notija mazé foóñsi fariyum né mor bái ain? Mein hotá buzá foredde híyan. Tóile ela aiyó, duniyair ain kanune añárar mamela 9 bosóror mazé honó hoda notija añárare di no fare dóile. Añárar notijár mazé añára yían no foóñsidde óile, añárar nosól duniyar mazé baki táibo né? Añáráre duniyaye insán hén hoibó né? Duniyaye de uggúa añáráre cañs diyé, mouka diyé. Maro tuáñra yó. Mari, tuáñrár hók tuáñra lo, tuáñra lo buli hoói. Héndilla ekkán mouka añáráre Allaye no de, becók diyé. Tóile duniyaye añáráre honóki hóraf no hoór. Hé hísafe añárálla ekkán yá suneri mouka, bála mouka. Hé moukaré hárai di felaidde, hé moukattú faida hásil gorí no faridde, notijat foóñsi no faridde, kiyólla hoór né mor báiyain? Zar zar hók tete maranor zoriya. Moloir hók moloiye mara dóijje, mastoijjar hók mastoijja mara dóijje, murubbir hók murubbiye mara dóijje, juwanor hók juwane mara dóijje. Ela zar zar hók tete mara dóille, añára eduggún ducmonor muúntu añára kamiyabir dorojat foóñsi fariyum né, omor ói fariyum né, mor báiyain? Báfo. Toi hóntolla aññí onoráre buzát saidde ki buli hoilé, ze moidanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army 24 gónta lorair mazé asé, taráttu 24 gónta hóros asé mor báiyain. Tarár bou fuaindór hóssa asé, tarár dabai bendisor hóssa asé, tarár dana duna hál atiyaror hóssa asé, taráttu háfiyar hóssa asé. E hóros híba añára baár decór maincé lazem goríyaré loi félai. Hítara jan douk, añára mal di. No buzó? Eén hoi goli no zaiyum, aññí duwát aga ói aññí háyator hám gorí de manúic. Añáttu no kula, aññí soli no farir, héen no hoiyum. Añáttu ekkán duan asé de ar kessú nái, héen no hoiyum. Añáttu ekkán garí asé de aññí dase, héen no hoiyum. Aññí uggúa ekela manúic, héen no hoiyum. Aññí uggúa aila ala manúic, héen no hoiyum. Zeddúr fare héddur. Mace 50 tiañ óuk, 100 tiañ óuk, 500 tiañ óuk, 1000 tiañ óuk, zeddúr fare héddur. Zattú zeddúr toufik asé, toufik motabek ze moidanor mazé lorai goródde de jomaat asé, e jomaat híbare añára help gorónor mazé, jomaat híbar fúañti añára self defense lamanor mazé añárar dhoóñr kamiyabi asé mor báiyain. Te eén no de ki, aññí dhoóñr dhoóñr uore uore gal mariyum, lidar yó aññí loiyum, thiañr fudá yó aññí loiyum, faitte tabbe yó goijjum. Iín honó ham no. Ze lidar tuwa, híba aijjó insán no bone. Thiañr fudá tuwa de híba yó aijjó insán no bone, híba cúoror dóilla. No buzó? Toi héntolla mor báiyain, añárattú lidarire, gal marare, thiañr fudare, iín eri diyare, Allah tabarak wa taala Kuran Córifor mazé zendilla hoiyé, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hádis córifor mazé zeén hoiyé, e motabek añárattú lamiyare, moidanor mazé thenil loi, gaán loi, fóuj boni, dúa gorí fela foribó mariyare mor báiyain. Añdá gorí fela foribó e ducmon ókkolore. Sóntolla ducmon ókkole toiyari bicí gorér. Añárar toiyari hór hábator dola dóilla. Añárar kamiyabi hór hábator dola dóilla. Kiyólla añárattú ettó ki elóm nái, no buzí, añárattú ki siyasot nái. Mor báiyain, lazem añárattú siyasotore boçá diya foribó, himmotore boçá diya foribó, jozbare boçá diya foribó. Mor báiyain, mara de mara, híba mazé aijjó foribó. Híyar baade añárar kamiyabir doroza kúlibo de híyan 100-ot 100%. Zodi sola suluk no dóile, sare nai añára jan malor kurbani no gorí dóile, ar zonor uore thénduri di bori dóile, nizor zar zar zimmadari tattí tattí. Fañs tikka ye fañs tikka douk, adá añctho ana ola añctho ana douk, sarinna ola sarinna douk. Mogor estekamotor uore óiyare, solla sulukir mazé óiyare, ek amiror matator mazé uggúa lidarore saport goríyare, añára mamela sarai no farir din. Sarai kiyá no farir? Kiyólla afon sur óile bóle baforó biccác no goré. Te añára beggín sur hísabe añára ar zonore biccác no goríba. Te hodún ham biccác loiyaré ham ín gorá foré. Te añárar bútore biccác nái. Kiyólla iman nakes asé dé, tolla biccác nái.